Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Te guys, ecche ami aro Lalbagh bera jebong, balok din oi no berette. Te amare se paro guys, cab olode book oye, cab-an bacche agede. Te hakke poredi te gariyan lumibogedi ai de. Te finally gariyan lumigi, ei gariyan olode six seater ni. Te ami olode bana pajjon jette, te sigon gariyani book gole olode bana sejjon guri buji pare henette ami no adi, ami pajjon agi henette six seater gari book guri peye ami. Te problem noi, ami helang helang guri jebatte senette ami bor gari book gocchi, te pijediyo se paro tumi jaga nebo song hali age, dijon buji paribak. Te video bo loge theyo. Rolling down the boulevard, sun hitting my shades. Riding low and slow, this vibe never fades. Palm trees dancing in the hazy sunlight glow. West Coast rhythm, let the good times flow. Cruising, grooving, feel that funky breeze. Talk box singing, setting spirits at ease. From the hills to the shore. So guys, te ami finally lumiye entry gate-tut. Te mui tomare ikkunu entry gate-tuttun ticket guri gurai mui tomare te goda bidiredi view gani hidikke mui tomare siyani degem. Te video bo loge theyo, ami ikko ticket guribongoi. Te ticket mui iyot first time ecchu, mui hobor no pangor mane per person hodok di lage ticket. Te didi do te already agedi ecche, te hobor pai henette, senette te ticket gorelloi. Te te paro tumi didi finally ticket an guri puriye. Te ami ajole pajjon ecche, hintu sojono ticket gocche de ai de didi, mane mistake gurinei sojono iye gocche. Hoda batta hobar soye hintu nei tara tengaun. Bek no goron, te ami olode park-ano bidire sumilungi guys. Te tomare ikkunu mui entire park-ano video bo mui jiddur parong tomare sidur degem mui. Te Bangalore honna na thai je je ei Lalbagh park-anot ne je, tumi hamakkai gurinei visit gocchogi ei park-anot. Iyot olode sob somoi manuj beranni, soni robibar no lage, sombarottun duri available sob somoi manuj beranni de. Te amiyo ecche bera ecche, jiddur pari siddur ami berebong ei jagagan. Je hintu bek jagan olode ami cover up guri no paribong, hette bej deri guri, deri gocche amiyo ecche hette siyet. Te jiddur parong siddur mui olode tomare ei video bot gome dalen jegem de guys. Te tumi view bo enjoy guri thago, video bo loge theyo. Te ei bagananot jidukko phul gaj agon, igun olode bekkun olode barenottun import goron. Tara Afghanistan, France aro Persia sittun olode tara import goron. Te Lalbagh mane olode, ette Lalbagh tudun, lal olode mane ranga, bagh olode bagan. Te tumi iyot se paro nana hoda phulo rong agon iyot. Te guys, tumi view bo enjoy guri thago, mui tomare mujungedi aro gom gom view degem. Come fast, guys, come fast. Oh, Barmu. Hello, de. Hey, yes, de. Hello. Hello. Welcome to my YouTube channel, de. Welcome to my YouTube channel. अच्छे से बोलो। देखो इधर। Welcome to my YouTube channel बोलो। Welcome to my YouTube channel. Te ami aro de iyot mujungot aro dogan lagot peye, iyot soho balok jon manuj agon. Te iyot doganot sei pariba tumi, iyot jhalmuri bejodon, aro aam bejodon, phol fruit bejodon, aro tormujo bejodon. Te indi tumi sei pariba, iyot aro anaj hoite, hola hoite siyani bejodon. Real milk Amul ice cream. Today India Pakistan match. Today India win is India. Come and take. So guys, te tumi so ice cream bijibo huro dangor dangor guri dialogue mari mari ice cream bejede de. Te bebsa guriba hole hidik guri bebsa guriba de guys de. Te tumi se paro mo sero palla balok jon manuj agon. Te ami aro ikkunu mujungedi adi jer, glass house-o mujungedi. Te mo sero palla dego tumi bor bor gaj, hoto jon manuj ecche iyot bera ecchon. Te family-o bera ejon iyot, couples bera ejon. Te barenittun France-ottun aro America-ttun nana babodor bidejottun iyodo bor mane bera ejon de. Tara olode tourist ijebe guri bera ejon. Te ittun local manuj loi olode tara mane tourist guide gurinei idu guri tara iyanit bek beradon. Te ei Lalbagh-anot olode balokkani mane historical beparo iye age. Te siddur song mui jiddur hobor pang mui tomare siyani janem. Te tumi iyot se paro ekkan sigon gurinei ghor guys. Siyan bili cafe aai de. Se ghoranot ye Salaga Tribal Hut gurinei siyan bili sigon cafe aai de. Manje mui localottun manuj piji gocchon, piji gurinei tara hoyonne siyan ekkan cafe bili iyan sigon gurinei. Te cafe ban ikko bondo age. Te loi so guys tumi sonnoi tullonne parapang. Sonna nahi loi tuli no pare, hintu bahut dol lagede se ghoran. Te video bo loge enjoy guri theyo guys, mui aro tomare mujungedi jei jai. Ittun se paro tumi glass house-an, te glass house-an mui mujungettun entire mujungettun degede se view bo mui tomare degem glass house-anot. Se glass house-ano bidiredi olode nana bagodor jekkene 15 August hoite Republic Day oi, se bidiredi olode phul tonne aai de nana bagodor gurinei sajeye. Tumi se paro iyot balok jon manuj jadon, ecche rodo bej puro. Te map-an dego tumi guys iyot, iyan olode entire Lalbago map-an. Te ittun duri suru oide aai de, mane jagagani iyot, ei Lalbago bidire hi hi jaga age. Te tumi se paro Hero Stone, Kempegoda siyani bekkani dege ittun de. Te iyot thik oi samne mui ikkunu glass house-o mujungot agong. Te tumi se paro glass house-an se gerogom aai de, ikko do bondo guri toyon. Te jekkene flower show oi, flower show dinot ole sekkene te tara phulonni ai, ei gardenan bidiredi nana babodor phul, te phulunno aro nana babodor balokkani tara jinis sajan. Te ittun olode pani poregi, ikkunu pani iyegan bondo guri toyon guys. Te ami finally adode adode doganot lummiye, ette balokkon olo aditte, te beniyo jadi bej batti henette, pet puronette ittun hoyekkani snacks ami hini. Te ami iyot hoyekkani jinis, hebar jinis hinir de iyot de. Te baredi olode judi bodire judi 10 tenga thai dibo, ke iyot 15 tenga, 20 tenga sidi guri bejon. Te ittun hissu guribar nei, bol buji adode adode, mane thanda ekka hebar porane hor enette, iyot jirer ami, enette te ittun ami cake lobong, aro juice lobong, balokkani lobong ami iyot de. Ibe lolonge ai mui de, Sprite. Te ibe baredi 40 tenga dile pai, bidiredi olode 50 tenga ai de. Te thik age, somossa nei, bidiredi par got hette tara private bejon jogon. Bidiredi 50 tenga oleyo no issue. Te indi se paro hoyekjone cake hadon, ek dagi juice hadon, te muiyo ekko Sprite loyong, ekka thanda monan bahut gorom lage loi, ekka monan jure batte Sprite theme ai de. देखिए, क्या कहोगे आप भाई? रोना मत अभी। So guys, te iyot tumi se paro, iyot olode sigon gurinei ekko muro udi pai. Te tumi ikkunu finally mui lake view bot lumongi, mui tomare lake view bo gome dalen degem guys. Te video bo loge theyo, te se paro mui huro ranga alom oyong gorom enette, bojan rod di icche. Aro dade huro gamo nigili jaloi mor. Te tumi enjoy guri thago guys view bo. Te se paro inittun balok jon manuj adi ecchon, te bebure so more hi gocche, muiyo hi gocchong tare. Te aro iyot mujungot aro ekko dogan lagot peye guys, te se dogananot se paro tumi fresh fresh mane phol fruit age. कितना है? 60 rupees. 60 rupees. ये सारे? सारे। Okay. Okay. So, sangin ekkana de. So guys, tumi lake view bo ekko enjoy goro ibil. Under the boughs where the shadows play, the wind. So guys, te mui tomare ikkunu lake-o view bo full degem guys. Te tumi judi hamakkai judi Lalbagot judi iyot ejode pokke oi, tumi lake view bo miss no goccho, bahut gom lage. Indi undi rodo di aro pibir pibir boyeru ejede. Te tumi mo picchediyo se pariba, bangedi ikko, denedi ikko olode lake age. Te indi den side-ot lake-ko olode sittun water hui ugurittun olode pani poregi. Te indi bang side-ottun olode sibeyo bor gurinei pejari song moddhe te aro gaj agon, dangor dangor gaj agon. Ibe bor pejari, te unittun, undi sele tumi se pariba. Sittun olode pani porelli. Ei ye jhorna. Cholo. Te video bo loge theyo. Ami aro tomare mujungedi, mujungedi je jai tomare dol dol gom gom view degem. Balok jon manuj photo udodon tarar. Iyottun photo udile dol lagede. Ei nujottun olode. This is, te ami icche Lalbagh bere gurelong. Ami olode icche jelloi tengani o bere oye, ha tengani mor olode bere oye. Ami olode jebong ekkunu. Guys, honna honna Lalbagh ne eje, te honna honna Bangalore thai, tumi hamakkai gurinei Lalbagh beriyogi. Lalbagh olode iyan ekkan gom jaga, mane tumi je sombarettun duri sukkurbar, sonibar song ham goro, eto je iyet gam pore, theng free oi song. Te se 9 ghonta, 9 ghonta ham gorode jani idu Lalbagot judi ejede pokke oi, mind fresh guri paribagi idu elede tumi. Te idu hamakkai guri honna namo vlog ko sar, hamakkai guri Lalbagot berai eccho. Te tumiyo idu berei paribagi. Ei tumi so guys, map an. Iyan ole entire full Lalbago map an ai de. Ecche ami bekkan berei no purei, tobe next time ot jekke nahi amar aro free time thai, jekkene gome dale somoy pei, ecche etteyo amar late oye de. Ette cab book gurinei di tin bar cancel oye, tin polatte ami sekkene te amar cab an book oye. Te ecche deri oye enette, ecche gome dale tomare Lalbago boundary bo dege no pallung. Next time ot judi mui arek pola judi ejonge pokke oi, sekkene mui tomare Lalbago boundary bo gome dalen degem de guys de. Te ami je aro hakkon berebong, hakkon bere bura hette belano dubelloi, hille duty age, hille aro amar ja lagibo enette, ecche bej sedok song video no banem mui. Te tumi iyot se paro, mo sero pala bojan dangor age boundary bo de, ekkan bere no gorelo. Mor olode tenganiyo free oye ecche. Bolo bujje. Bele aro hi free obo guys. Te bele bele oye de. Joto bej bele bele oi, toto bej iyot manujon prai 7ta song olode mane hulo tai de ai de, Lalbago ye je park-an age, 7ta song hulo tai. Te tumi se paro hoto je manuj berani iyot bele olode relax gora ejon iyot. Ek dagi reels banan, ek dagi najon. Te iyot se paro tumi hodoliyo balokkani park-ano bidire balokkani hebar jinis pai. So gate-to ibe. Ekdom Chinese-o gate-o dokke ei gate-to. Te ami olode ekkunu jebongoi. Exit obong. Hunittun exit onne? Te hunittun exit? Hunittun o? Okay. Accha. Te ei gate-tuttun bile exit noi. Te mui enete, te hinittun ami nigili jebongoi di ai de. Bele bele oye, belano duppegoi. Mo olonge dorange guys de, tara mo mujungodi aliyo camera gan mane block no parangor, dut guri siri guri thonge ai mui. Ete dangor dangor dari ora o, dattun jele dup ajili inu. Dor gore para para gurinei. Hala hala, te tumi iye se paro, indi so. Igun, iba to ara indi video banadon tara. Najibakke parapang. Te, ami ikkunu jelloi, guys. Te tomar henjan lagilo Lalbagh Park, Lalbagh Park ene ecche tomar gom lagilo, o? Te baredi gate-tun olode ami ikkunu nigili. Te indi se pariba. Thik irikke gate-to baredi olode balokkani so iyot. So iben. Igun ekka ekka sodoro phul den. Ei sunflower-un. Sunflower bagan. Mane jade jade judi gom jinis judi digili, se jinissan mane no suye bade, no suye bade gurinei gelegoi mane bile monor santi no thai de, ei thik sidikke. Ei se paro iyot sunflower. Ei bidiredi uje parede nai? Ei dide bidiredi? Bidiredi uje parede? Oh. Okay, salen. Hey guys, tumi ei exit gate-to view bo so de, sero palla huro dol dol phul huro, ranga ranga, dup dup, hala hala, el el, hi hi babotte phul seba tumi, tomare se phulun deyang de. Te tumi se paro iye so guys. Dol dol phul huro. Picchonde diyo Bangal mile etton, tara hoito laje paribak camera ano mujungot, te somossa nei, ette ami bekkun olode Lalbagot berai ecche. Ei, tui hi goror siyot? Indi ai baredi. Bah, bidiredi no jej. So. Lo ta loi. Grill banei banei thoyonne purun. Lo loi. Ah, sero palla bana phul, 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 sero palla bana phul. Te tumi iyot sei pariba, thik iyot olode mui ekko main roadot agong, te main roadottun olode iyot olode Lalbagh gate, exit gate de, te Lalbagh exit gate thik erokom degede ai de, Lalbagh gate. Iyot sei paro, gari gora age bek iyot, pottani. Te tomar Lalbago park-an gom lakke parapang, guys. Te ami olode ekko anoro gari tuli dai goro mukke jelloi, tumi night view bo enjoy guri thago, guys. Video bo loge theyo. Loi. Ikkunu ama pottano golibo sini sibong oi de. So. Mai sedo pijadi bondo hocche, hara iyot ekkan sula bera dogan. Aro bej dirini aro thakkel oibong ami. Te guys, iyan olode ama sobji doganan de. Iyan ami ton batti nai. Iyan olode alu gari ese iyan. Ecche alu nei pore. Te finally ami lumilungi de. Te ama driver hub gom, gom dale amare ami hub friendly te. Gom dale amare hub hoda batta hoi ecche ami ek loge. Ha, इधर ही उठा दीजिए, हाँ, इधर ही।